Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya akan share bagaimana caranya kita mengobati batuk dengan cepat menggunakan herbal ala Big Herbal. Langkah yang pertama adalah bertaubat kepada Allah. Karena Allah berfirman bahwa segala musibah yang menimpa kita itu disebabkan karena tangan-tangan kita sendiri. Dan Allah mengampuni dosa-dosa kita yang banyak. Maka jika kita terkena batuk, maka penyebabnya adalah diri kita sendiri. Untuk itu bertaubatlah kepada Allah. Selanjutnya kita berdoa kepada Allah agar Allah memberikan kesembuhan kepada penyakit batuk yang saat ini kita derita. Karena Allah juga berfirman bahwa ketika aku sakit, maka Allah lah yang menyembuhkannya. Untuk langkah yang kedua adalah cukupi kebutuhan air tubuh kita. Dengan rumus, jika berat badan kita 100 kg, maka kebutuhan air putih kita dalam sehari adalah 3 liter. Untuk wanita hamil ditambah 300 ml dan untuk ibu-ibu menyusui ditambah 600 ml. Maka air putih kita harus dipenuhi. Langkah yang ketiga adalah lakukan gurah hidung atau terapi isring minimal 3 kali dalam sehari. Caranya bagaimana? Caranya yang kita sediakan baskom, misalkan diisi dengan air, kemudian masukkan hidung kita, kemudian hirup air perlahan-lahan sampai ke atas ini. Kemudian setelah itu dibuang, disering seperti itu. Atau bisa menggunakan tangan. Ya, kita ambil air di dalam tangan, kemudian kita tempelkan hidung kita di airnya, kemudian kita hirup perlahan-lahan sampai ke atas. Nah, setelah itu baru dibuang. Nah, dengan cara seperti ini maka kotoran-kotoran yang ada di dalam hidung seperti lendir itu nanti akan ikut keluar. Nah, bagaimana jika mampet? Misalkan yang sebelah sini mampet. Nah, setelah kita lakukan dua-duanya, maka ketika kita hirup, yang tidak mampet itu ditekan sehingga kita fokus nanti di tempat yang mampet. Jadi ditekan seperti ini, kemudian kita hirup, setelah itu baru kita buang. Nah, untuk lebih jelasnya bisa kita lihat video berikut ini. Baik, saat ini saya akan menjelaskan bagaimana caranya melakukan gurah hidung atau kita sebut terapi isring yang fungsinya untuk membersihkan lendir yang ada di dalam rongga hidung. Ini fungsinya untuk membersihkan virus dan bakteri yang masih nyangkut di dalam hidung. Caranya bagaimana? Yang pertama adalah dengan cara menggunakan bantuan baskom, ya, dengan bantuan baskom seperti ini. Nah, ini akan mempermudah kita dalam melakukan terapi. Nah, kita masukkan hidung kita ke dalam air, kemudian kita hirup perlahan-lahan. Dan kita lakukan jongkok seperti ini, nggak boleh begini. Nah, ini nggak boleh, karena nanti tidak akan berhasil. Yang benar adalah seperti ini, yang agak sejajar, ya. Nah, kemudian kita praktekkan, ya. Kita masukkan hidung kita ke dalam air ini, kemudian kita hirup dengan perlahan-lahan sampai nanti ke arah sampai naik ke sini. Itu nanti fungsi untuk membersihkan sininya. Kita coba praktekkan. Nah, seperti itu. Kita bisa lakukan berulang-ulang 2-3 kali sampai di sini tuh terasa bersih lendir-lendirnya. Nah, untuk berikutnya, cara yang kedua adalah kita langsung menggunakan air keran yang kita tampung di sini, di tangan, ya. Jadi kita pakai air keran seperti ini, kita tampung di tangan, kita dekatkan. Nah, ketika kita sudah biasa, maka ini jauh lebih mudah kan, dan bisa dilakukan di mana saja. Ya, kita ambil air,
Kemudian ini di sini nanti akan terasa pedas. Ketika terasa pedas, kita stop dulu sampai terasa pedasnya ini menghilang, baru kita lakukan terapi yang kedua. Ya, ini sudah mulai menghilang. Nah, kemudian kita ambil lagi. Kita hirup perlahan-lahan. Nah, seperti ini. Dan catatannya adalah harus perlahan-lahan dalam menghirupnya, nggak boleh dengan cara yang cepat. Semoga bermanfaat. Langkah yang keempat, lakukan terapi gurah mulut atau terapi bilirubin minimal 3 kali sehari. Bagaimana caranya? Caranya adalah kita ambil air, kemudian masukkan ke dalam mulut, kita dangakkan kepala kita, kemudian kita teriak sekencang-kencangnya bilirubin. Fungsinya untuk apa? Untuk membersihkan dahak lendir yang ada di dalam tenggorokan kita. Dan ini bisa mengakibatkan muntah. Ketika pengen muntah maka muntahin saja. Biasanya di muntahan itu akan ada lendir-lendir atau dahak-dahak yang ikut keluar. Lakukan seperti ini minimal 3 kali dalam sehari, atau bagi umat muslim bisa dilakukan setiap kali berwudu. Untuk lebih jelasnya bisa lihat video berikut ini. Baik, saat ini saya akan menjelaskan caranya bagaimana kita melakukan gurah tenggorokan atau kita sebut dengan terapi bilirubin. Fungsinya adalah untuk menghilangkan dahak lendir yang ada di tenggorokan, sehingga virus bakteri pun harapannya ikut keluar. Ini bisa digunakan untuk menghindari batuk dan virus-virus yang bisa masuk ke dalam paru-paru. Baik, caranya seperti apa? Ya, pertama adalah kita ambil air, kemudian kita masukkan ke dalam mulut, kemudian kita dangakkan kepala dan kita teriak sekencang-kencangnya dengan kata bilirubin. Nah, bisa kita praktikkan seperti ini. Kita ambil air, nah, kita teriak dengan kata bilirubin. Nah, sehingga nanti di sini terasa bersih. Kiranya cukup sekian, semoga bermanfaat. Untuk langkah yang kelima, kita bisa konsumsi herbal untuk memberikan nutrisi di dalam tubuh kita menggunakan madu, habatus sauda, dan minyak zaitun. Madu yang bagus bisa kita pilih madu yang hasil dari lebah apis dorsata atau lebah liar yang berada di pohon-pohon tinggi. Kemudian bisa menggunakan habatus sauda oil dan minyak zaitun oil. Nah, caranya seperti apa? Minyak zaitun pergunakan extra virgin olive oil atau minyak zaitun perasan pertama. Nah, caranya adalah yang pertama, habatus sauda 1/4 tuangkan dalam sendok. Kemudian minyak zaitun 1/4 tuangkan di atasnya. Kemudian madu di atasnya sampai penuh sendok. Nah, kemudian minum sehari 3 kali. Sehari 3 kali atau boleh 3 jam sekali. Tapi minimal 3 kali sehari, pagi, siang, dan malam. Nah, untuk madu yang biasa kita pakai, yang sudah alhamdulillah sudah terbukti adalah madu Antikrafu Riau. Ini hasil dari lebah apis dorsata. Kemudian untuk habatus saudanya biasa kita menggunakan habasi oil. Ini rasanya pedas. Kemudian untuk minyak zaitun biasa kita menggunakan Mumtaz, produk dari Habashifa. Nah, ini produk-produk yang kita sarankan untuk bisa dipakai, bisa beli di toko-toko herbal mana saja, baik di online maupun di offline. Atau jika tidak mau ribet, bisa menggunakan madu batu yang sudah diracik, yang sudah kita sering pakai dan alhamdulillah banyak yang cocok adalah ini.
Ashifa 9 in 1. Dia terdiri dari madu, jahe merah, peppermint, garlic, sari kurma, habatus sauda, propolis, sapiloto, dan minyak zaitun. Nah, ini sudah sering kita pakai dan alhamdulillah banyak yang cocok. Untuk yang kedua, bisa juga menggunakan madu batgur. Nah, batuk gurah. Ini juga alhamdulillah bagus untuk pengobatan batuk. Nah, untuk yang madu ini itu sebaiknya diminum 3 jam sekali. Dan ini karena kecil bisa dibawa kemana-mana, misalkan ke kantor atau ke bekerja, itu bisa dimasukkan ke tas. Nah, kemudian nanti bisa diminum 3 jam sekali, 1 sendok makan, ya. Itu untuk herbal yang kita pakai. Yang terakhir untuk langkah yang keenam, bagi teman-teman yang mengalami batuk kering dan batuknya itu kalau bahasa Jawanya ngeklek, batuk terus ya, karena batuk kering sehingga batuknya itu ngeklek, nggak susah berhenti gitu, maka hindari air hangat. Pakai apa? Diganti dengan air dingin yang keluaran dari kulkas, bukan air es. Kita masukkan air putih di dalam kulkas, nah setelah dingin itu diminum. Jadi lakukan ketika kita batuk kering itu pergunakan air dingin, karena dengan air dingin itu nanti akan keluar dahak. Dan biasanya ketika kita batuk kering kemudian lagi batuk hebat-hebatnya, jadi batuknya itu lagi hebat-hebatnya, maka ketika kita kasih air dingin itu bisa langsung berhenti. Karena itu teman-teman bisa buktikan ya. Jadi teman-teman bisa buktikan ketika teman-teman sedang mengalami batuk kering, kemudian ambil air dingin dari kulkas, kemudian diminum, insya Allah bisa langsung berhenti. Dan ketika kita membiasakan ini, maka nanti lama-lama akan keluar dahak. Ketika keluar dahak, maka batuknya nanti nggak ngeklek. Nah, nanti lama-lama akan dalam waktu singkat, insya Allah dengan izin Allah akan cepat sembuhnya. Nah, kiranya cukup ini, ada 6 langkah bagaimana caranya kita mengatasi batuk yang disebabkan karena flu yang sudah sering kita praktekkan dan teman-teman kita praktekkan, pasien-pasien dan pelanggan-pelanggan herbal ini kita praktekkan, dan alhamdulillah ini sudah membawa manfaat di saya pribadi, keluarga saya, dan teman-teman kita. Dan untuk yang sudah kita share seperti ini itu sudah kita buktikan, artinya sudah kita praktekkan. Jadi bukan hanya sekedar teori, tapi memang sudah kita praktekkan. Dan semoga ini bermanfaat buat saya pribadi dan buat teman-teman semuanya. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.